こんにちは。Japanese with Kiyu です。よろしくお願いします。Before the lesson, let me introduce my free Japanese pack. You can get all of the verb and adjective conjugations for free. You can find a link in the description below. 食べる to eat 食べる聞く to listen hear 聞く来る to come 来るする to do する会う to meet 会う買う to buy 買う噛む to bite 噛む脱ぐ to take off one's clothes 脱ぐ貸す to lend 貸す見る to look, watch, see 見る寝る to sleep 寝る起きる to get up 起きる飲む to drink 飲む話す to speak 話す走る to run 走るGrammar point Verb conjugation There are three types of verb in Japanese language る verb, う verb, and irregular verb る verb, it usually ends with る For example, 食べる to eat, 見る to cook, but there are some exceptions. う verb, it usually ends with U sound, for example, 聞く to listen, のむ to drink, and there are also some exceptions. And irregular verbs, there are only two of them, 来る to come, する to do. There are 10 types of verb conjugations. First one is dictionary form. This is the basic form. Mass form, る verb, delete the last る and add mas. For example, 食べる is 食べます。う verb, replace the last u sound to I sound and add mas. For example, 聞く is 聞きます。Irregular verb, 来る is 来ます。する is します。ない form, る verb, delete the last る and add ない。For example, 食べる is 食べない。う verb, replace the last u sound to a sound and plus ない。For example, 聞く is 聞かない。But when the last word is う change it to は。For example, 会う is 会わない。Irregular verb, 来る is 来ない。する is しない。てで form, る verb, replace る to て。For example, 食べる is 食べて。But if it ends with わる change it to て。For example, 変わる is 変わって。An u verb has a lot of rules, so please check these sheets. And irregular verb, 来る is 来て。する is して。Past form, る verb, replace the last る to た。For example, 食べる is 食べた。If it ends with わる change it to た。For example, 変わる is 変わった。う verb, change てで of てで form to ただ。For example, 聞いて is 聞いた。噛んで is 噛んだ。Irregular verb, 来る is 来た。する is した。ば form, る verb, replace る to れば。For example, 食べる is 食べれば。う verb, replace the last u sound to えば。For example, 聞く is 聞けば。Irregular verb, 来る is 来れば。する is すれば。E form, る verb, replace る to れ。For example, 食べる is 食べれ。う verb, replace the last u sound to e sound.
For example, 聞く is 聞け。Irregular verb 来る is 来れ。する is すれ。Past negative form る verb replace the last る to なかった。For example, 食べる is 食べなかった。verb replace the last u sound to なかった。For example, 聞く is 聞かなかった。If it ends with u, change it to はなかった。For example, 会う is 会わなかった。Irregular verb 来る is 来なかった。する is しなかった。せ form る verb replace must forms ます to させます。For example, 食べます is 食べさせます。verb replace must forms います to あせます。For example, 聞きます is 聞かせます。Irregular verb 来る is 来させます。する is させます。You form る verb replace る to よう。For example, 食べる is 食べよう。verb replace the last u sound to o. For example, 聞く is 聞こう。Irregular verb 来る is 来よう。する is しよう。Hi, this is the contents of my textbook. Charts for each alphabet. Vocabulary, verb and adjective forms, example sentences, and roundup exercises. You can find a link in the description below. Thank you. Bye.